Тахунов Исламжан, Жетісу облысы, үшінші мақтада. Салмақты есептелген жоқ. Жылғы бүгінгі 95 кеден аяқтады. Көпшілік 101 сантиметр қайтар, 101. Жүз екі көпшілік. Үш спортшы қалды. Алпысып Ернас салмаққа шақырлады. Шығыс қазақстан облысы спорт шебері бірінші мақтады. Көмекшілер, 105. Салмақ Анатолы, Рубов Анатолы шығарылы жүйес тұрмасына, Атынды жүйес спорт шығарылы бірінші шығарылы. Жұғыз қастан оқасында спорт шебері жұмық ет күтіп.
Весело на категории 50 грамм мужчины. Третье место занял представитель области Чебесу Хитофонов Исламжан, мастер спорта, суммарный 227 программного участия. Участники награждаются грамотами, медалями и денежными сертификатами. Второе место. Крупов Анатолий, также представитель области Чебесу. Мастер спорта международного.
стал представителем Восточно-Костанской области.